Gísli Kjaran Kristjánsson tónlistamaður búsettur í Höfnum á Reykjanesi. Þar býr hann ásamt konu sinni, Elísu Newman, og dóttur þeirra, en þangað fluttu þau í kyrðina eftir að hafa unnið við tónlist víðsvegar heiminn. Eftir að hafa búið í Los Angeles, flutti Gísli til London, þar sem hann sneri sér að upptökustjórnun og lagasmíðin fyrir aðra, en gaf þó út eitt og eitt lag, sem nutu velgengni í íslensku útvarpi. Gísli gaf nýverið út plötuna The Skeleton Crew, sem fyrsta plata hans í 15 ár. Hann segir það skapandi að semja tónlist í höfnum og bauð okkur heim til sín í stúdíóið. Fyrsta plata sem hún gefur út núna í hvað, 15 ár? Já. Svolítið tími síðan síðast? Já, smá pása. Af hverju ertu að gefa þetta núna út 15 ára sinni? Bara eitthvað, þörfin kom bara einhvern veginn tilbaka að gera það. Einhvers tíma búin að gefa út eitt og eitt lag svona hér og þar og finnst það voga gaman, bara svona. Það svona smá kýtlar egoið, þú veist, að fara með eitt lag í útvarpið og heyri maður í útvarpið, ei, gaman, þú veist. Og svo það bara verið nóg hingað til, og þú veist, fólki finnst það skemmtilegt og eitthvað. Og svo hugsaði bara, eitthvað, er það fullorðið, út í blödu. Og svo bara, gerum maður það. En ég held sig einhverju leiti þá svona, ekki einhver svona stífla, en bara einhver svona lítill áhugi og eitthvað svona, og svo núna hefur það, veit ekki út af hverju, en bara breyst einhvern veginn og nú langum bara gefa út meira. The world isn't fucked up, it's you, oh yeah. Ég hef alltaf verið í tónlist, það er bara frá að pílinni, sko. En það er bara alltaf sem trommari og eitthvað lúður á sitt og veist ég svo, flestir byrja eða voru margir alltaf. En þannig að, já, sem bara leiðir svona eitt af öðru, sko, veist. Sem byrjar sem er lög, þú veist, þú með alltaf langar til þess, en út af svona nauðsinn. Og svo byrjar maður að taka upp af því að það engin annar til að gera það. Og þá þarf maður bara, þá, já, þessi taki gerir þetta og þá, nú skil ég þetta og klippa þetta og eitthvað. Og svo allt í nefn bara, þú veist, rúlla maður með það, sko. Og svo hugsa maður, þetta er að vera hljúmborð, ég kann ekkert á hljúmborð. Það var bara, þú situm við viku að læra á hljúmborð. Og á, ok, þú getum við tekið hljúmborð. Það var það komið. Og svona bara vindur þetta upp á sveikinni, sko. Bara, það var gaman á banninu í þessu lagi. Ég kann ekkert að spila á banninu, kaupum við banninu, geggja. Þú ert ekkert að hringja þá bara í bannaleikar, þú bara ferði að sjálfur? Nei, af því að þú veist. Annað fólk gerir ekkert það sem mann langt, eða það sem er inn í haustum á mér, þú veist, ég þarf að fá það út. Mm-hmm. Og það er, þú veist, ábyggilega einhver svona, þú veist, þetta hljóma rosalega svona hrokafullt og einhver svona kontrollfrík dæmi, en það er ekki það, sko, það bara, þegar maður hefur hugmyndir að lögum og einhverju stemmingu og eitthvað svona, þá er bara langeinfaldast að ná því bara sjálfur, frekar en að sitja í þrjár vikur og útskýra fyrir þér, hvernig ég vill að þetta sé, þú veist. Af því að leiðu kemur einhvern annan, ég byrjum að taka upp heilt lag og þú veist, og þá vantar bara pínlítið gítar og svo fæ ég einhvern vinn með þess að gera, eins og ég gerir stundum og það breytist feelingurinn, þú veist, hann kemur bara með sitt veist, sem hann náttúrulega á að gera, ég vill ekki heldur segja fólki hvað á að gera, heldur bara frekar að kemur eitthvað flott inn í það, þú veist, bætir einhverju við það sem ég hef ekki fattað, þú veist, og ég hef bara stundum erfitt með það, sko. Hvernig er svona ferli, einmitt bara frá því að þú ert komið hugmynd og yfir það að þú gefur lag út? Það getur verið alveg rosalega gerstalur og svo hratt, stundum gera það, þegar maður er heppinn. Stundum getur það tekið, þú veist, elsta lagið sem er á þessari plötu sem var að gefa út er alveg 20-30 ára, sko. Það tók ég bara upp gítar, trommur og bassa, söng og fannst það alveg hræðilegt og bara setja bara honum í einhverju skúfu og svo bara einn daginn, reynilega bara núna daginn, þá bara opnaði eitthvað eldgamalt lag og bara eitthvað að skoða og svo bara, hey, þetta lag er bara ekkert svo slæmt, það sem að vanta bara hérna, þú veist þetta og þetta. Það var þetta bara komið. Mm-hmm. Allt í því var bara smellur eitthvað saman. Þurfti bara kannski aðeins að hækki basan, þú veist bara eitthvað. Mm-hmm. Þróft svo lítið sem þarf til, þú veist. En ég að því bara að gleða sjálfum mig, þú veist, og svo bara vona að einhverjum öðrum finnist þetta skemmtilegt. Þá er, vinnum maður öðru í sig svona forsendum heldur en maður kannski að reyna að búa til eitthvað pop hitt. Þá eru bara alltaf aðra reglur og þá meira svona þess að fara í vinna fyrir mér. Þú veist, þá þurfum við að gera svona og svo gerum svona og þetta virkar, ég veit að þetta virkar ekki, þetta er ekki sniðut og eitthvað svona. Þú ert núna alveg svolítið öðru sig umhverfi hérna í Höfnum, heldur þú ert búin að vera eins og hvað þegar þú gafst út síðustu plötu? Já. Þú ert búin að vera svolítið að ferðast heiminn að vinna í tónlist? Já, ég er alveg út allt, sko, þú veist,
gerði eina plötu í Los Angeles sem var átt að vera sko önnur soloplata mín, hún var aldrei komið út. Og svo fór ég bara út í að taka upp fyrir aðra og vinna með öðrum og svona og þá hef ég víst, gert plötur náttúrulega í Noregi og London og gerði plötu í Minneapolis og Trinidad, Karabíska hafinu og þú veist bara svona fáranlegustu stöður, því þess. Svona druslega þumbar að gera þetta, það er alveg stór skemmtilega. Hvort er skemmtilega að vera að taka upp fyrir aðra eða gefa út efni sjálfur? Það er skemmtilega að blanda því, það gera þetta skipti, svo þetta er náttúrulega bara hérna, þú veist, að grafa svona mikið í sínum eigin haus til að semja sinni eigin tónlist og það er bara óholt, held ég. Og það var hlutið ástæðan fyrir ég stoppaði svona lengi líka, því gerði veist, samdi og gerði tvær plötur og túra ógeðslega mikið, þú veist, Evrópu og England og rosa mikið. Og þú veist, og svo byrja maður eitthvað svona næstu plötu og viðtöl og eitthvað svona á maður svona, þetta er bara ekki sniðum, sko, þú veist. Syngja lög allan daginn um sjálf og sig og fara að tala um sjálf og sig, gera það, þetta er bara, þetta er ekki sniðið, sko. Þannig þurfti bara að skipta fókus yfir á okkur annað, sko. Svo get ég gert þetta og svo held ég bara að vinna með öðrum og gera eitthvað annað. Eins og hljóðblöndun, hefur þú lært þetta bara sjálfur? Því sjálf lærið bara með mjög margt í tónlistinni? Já, já, jú, maður lærir þetta aldrei alveg, þú veist. Það er svo sitaðið sem er svo gaman, maður er aldrei búin að læra þetta. Að svona á svona mörgum ástæðum, þú veist, þetta er aldrei búið, þú veist, þú sem búið að gefa plötuna þá því er ekkert að ég sé ánægð með hvernig þetta er, þú veist. En það er svona hlutur sem maður þarf að læra, maður þarf bara að sleppa hlutunum. En maður er aldrei búin að læra það, þú veist, það er ekkert engin endastöð í þessu. Getur alltaf verið betri og betri og þú veist, bara gefur plötu og svo ári seinna og hlustar á hana bara, ég hef gert miklu betur núna. En það er eitthvað við það sem er svo heillandi að maður er bara, veist, þessi svona þróun stoppar aldrei. Nýja plata þín. Já. Geturðu sagt mér bara aðeins frá henni? Um hvað snýst hún og svona, hvernig tónlist er þetta? Ah, það byrjuðu á því. Sko, það er þetta að vera djúpur. Já, þetta er rosalega djúpt stöf. Nei, ég veit að þetta er rosa sjálfhvert allt saman, sko. Eða svona byrjunarreiturinn þannig sé, sko. Og hérna, eitthvað. Hvernig tónlist er þetta með þér? Þú veist, þetta er kallað eitthvað svona indie rock, indie pop, eitthvað, þú veist. Svona, stundum svolítið sorgmætur maður með gasagítar. Horfir á sjóinn. Horfir á sjóinn, einn út í sveit. Það er rosa flott, flott lýsing. No need to pretend. I'll catch the words that fall out of your mouth and I'll place them on a shelf. Ég spila á sem sagt bara gerði plötuna þannig séð. Elisa Newman, kona mín, hjálpa mér stundum, spilar á fiðlur og syngur bakgræði. Og dóttir okkar hefur tekið sér til að spila alveg slatta líka. Hún spila næst mest á blötuna eftir mér. Dóttirinn hvað gömur? Hún er 5 ára. Hún hefur engan áhuga á þessu. Hún kemur inn annars lagið og segir pabbi það vantar svona hljóð í lagið þitt. Og svo tekur hún bara eitthvað og spila. Ég bara, já, það er alveg rétt þess. Og svo verið bara að finna mikrofón, setja hann upp og hún spilar. Setur þessi heyrnartól. Við gerum aftur að tókstíka það. Já, allt í lagi. Hún er ekkert verið sem fyrir hann að græða þegar 5 ára? Nei, henni finnst það ekkert merkilegt, sko. Svo eitthvað segja henni, á, spila fullt á flötum og svona. Bara alinn upp í tónlist? Já, ég er nú, það finnst, maður reynir nú að vera ekkert að þröngu þessu bóna, sko. Þessi ég geti sniðið þetta. En þetta er bara svona hluti af hennar umhverfi. Við fluttum svo frá London í miðbæ Reykjavíkur. Og þar fengum við einhvern veginn svona allan hávaðan og lætin eins og voru í London. En var samt ekki jafnvenandi á London. Þannig þá hugsa maður, þetta er ekkert skemmtilegt. Og bara flýði, þú veist, fara að fyrir ekki bara langt út í sveit. Mikil skemmtilega. Er Elís ekki hérðan, er það byrja mér? Jó, sko, pappinnar ólst upp hérna í Hafnarum, sko. Hún bara ólst upp í Keflavík. Já, ok. Hvernig er svona hefðbundin dagur hjá þér í Höfnum?
Eru rólegir eða? Mér langar að segja eins og Bubbi Mortens. Ég sest út og hugleiði í 45 mínútur. Það samt ekki alveg þannig. Nú, jæja. Nei, ég veit ekki. Bara vagnar og drekkur við mikið kaffi maður getur og reyna sem ég lag. Hlustarðu mikið íslenska tónlist? Já, alveg helling, sko. Mér finnst þetta bara alveg frábært, þú veist, það er gaman að sjá hvað þetta er allt sem alltaf verða betra og betra, þú veist, svona á svona, þú veist, gæðin er alltaf verða meiri og meiri, þú veist, og þetta er bara að keppa við allt í útlöndum og allan hátt, þú veist, ég veit þetta ógæðlega allar, en samt staðreynd, þú veist, þetta mainstream poptónlistin var ekki svona á Íslandi, en hún er orðin að núna, þú veist, en svo er svona þróun í svona tónlistastefnum og svona mér fannst þetta vera aðeins meira svona klikkun áður fyrr. Þú veist, það voru klikkað hljómsveitir út allt, þú voru bara að gera eitthvað steypu, þú veist, þannig að það er að koma útlendingar til Íslands, bara svona, jeez, hvað er að gera þetta hérna? Og núna er þetta aðeins meira svona, þú veist, fáað, ekki þannig að fáað, en þú veist, svona mainstream pop bara. En samt mikið af góðu fólki, þú veist, mikið af góðu söngkonum og, þú veist, góðir margir þessi rappara og allt þetta, þú veist, það er fyllt af flottum hljómsveitum líka. Það sem bara gaman að sjá hlutina þróast bara. Er ekki mikill munur að vera í þessum tónlistarheimi eins og til dæmis í London og LA og koma síðan til Íslands og vera í höfnum að vinna í tónlist? Jú, það er svolítið mikill munur. En þú veist, upp á að vera skapandi og eitthvað svona þá er fátt betra en að sitja hérna, þú veist, og horfa út á sjóinn bara. Og á eldi og meðan maður er að semja lag, það er ekkert slæmt sko. Í stórborgum verður bara oft mikið, þú veist, sem trufla mann. Allir vinnudagar í London enda á því að fara á pubinn. Það er svona misgott. Er rosa gaman. Nú samt sér þess að allt auðvitað sér, það er allir bara rosa heilsufrík, þú veist, og bara, hérna. En, og svo er líka bara stemmingin, þú veist, og samt sér hjálpast allir úkstlega mikið að. Og Londonum er svona fólk að vinna fyrir sig, svona, þú veist, ekki, ég neikvæða náttöldum er svona, hérna, ég er ekki að flutur á mína og svo hérna er hún, þú veist. Ég er ennþá ekki búin að fatta hvernig þetta er á Íslandi, en þú veist. Já, bara mismunandi stemming. Náttúrulega finna það ekki hérna, það býr enginn.